My correct and my ogbonge people, I greet you according to your time. I don still come with another ogbonge matter. Wetin be the ogbonge matter be say this video wey I dey do so, e concern a lot of people for Africa, for Naija, na this matter concern. Abeg, my brothers and my sisters wey dey that country wey dem dey call Naija, before you dey drink any water at all, you buy water, you wan drink am, whether for market o, whether na area for your house o, anywhere you dey at all for that Africa, make you try make you dey check the water very very well before you dey drink am, because some water for that Africa no clean at all at all. Some dey, you go see particles of air for inside, while some dey, you go see small small particles, you no know wetin dem dey be o, you go see am for inside pure water, while some dey, you go see different different type of thing for inside. Make una just see wetin person see for inside e water wey e bin wan drink for inside belle. This video wey una dey watch so, this person say e don buy water wey e wan drink, e man come tell am say make e check the water. Na so e take carry water, e come dey check am. Na there e come see live small snake for inside pure water wey e bin wan drink for inside belle. Say if e say e no come check am uko, say e man no tell am say make e check this water before e go drink am for inside belle. Can you imagine wetin live snake dey do for inside pure water wey dem seal up and down? I no know, my country people. So therefore, make you try, my correct people wey dey that bongo, whether na pure water you buy o, or na can water you buy for that country wey dem call Naija, make you dey check am well, because the things wey dey happen now, I no come understand o. Whether the people wey dey work for the company na no dey clean am well o, or na the company wey dey for dey do the water, na their fault o, I no come know. Make una try make una dey check all this water well before you dey put am for inside your belle, because why dem dey use am make parable say if something never enter your belle, e go fit carry am come outside, but if e don enter belle, e dey very difficult to come outside. My country people, na this matter na say make I bring come give my correct and my ogbonge people. How una see this matter? Anything you think about my video, no forget to leave am for my comment section, and no forget to share my video, and no forget to give me thumbs up. If na today be the first time wey you dey come across my YouTube channel, wetin you dey wait for now? Make you just subscribe, make you press the bell. Anytime I upload new video, na you go be first person to first receive am. If you never still dey follow me for my page, make you just click the following button, make you start to dey follow me. As you dey do that one, na so Baba God go dey shower you blessing for me, in Jesus name, amen. Thank you.